Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna hin sei diu le iOS, Apple phone ho, Apple 14 Pro ho a Dynamic Island um khu Android phone a iti koi diu ham na, ti chu kahin sei ding. Hijeh chun abula kona jona gei nahin vetpi diu nang kahin tem ve. Okay, kipan masang kamin chu le Bunga ahin, kakipan ka video ho abula kona jona gei nahin vetpi ding kipa thu kahin sei na. Ten ka channel a thah nahi le lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpi diu nang kahin tem ve. Direct pan utin, tabang hin example a message, Dynamic Island hi iPhone keuse a um ahin na, iPhone 14 Pro ho a um ahin. Cha hi Dynamic Island hi phone danga um pon, ahivang chu phone danga umna dinga chu apps download ngai na. Tia hi hung um ding hin, message hung le tia hi achung langa hi pop up banga hi hung um ding na. Chi idei uva le kibol thei hin. Ti chu iti bol diu ham tile, amasapen a iche diu. Live a kahin pe ding cha hi. Play Store a ilut diu. Play Store a ilut cha ten Dynamic Island kiti hi ihol diu hena. Ihol diu. Imu teng leu, i download diu, download choi ten tia hi ken ka download sa hijeh chun tia hi umin. Open ime diu hena. Open ime chai teng leu. Tia interface hung um intin, Dynamic Spot kiti intin, next me diu. Me chai ten cha hi, ijat ham khat bol diu me na. X kipi ho hi right pi sa ngai in chi chu. Amasapen a, select app mai che diu. Chai che jou ten leu. All hi on diu, on chai ten idei lou penpen khat penpen hi off ngai kit ahi na. Off khat hi off teitei ngai hin. Off chai ten leu, back hung me diu. Back me chai ten leu, tua hi select apps chu kichai ta, notification accessory chai lut kit diu. Lut chai ten cha ipi bol diu ham tile, Dynamic Spot hi ime diu na. Ime chai ten cha hi allow notification access chu ime diu, on bol diu. Cha hi decline min, allow min. Cha hi allow bol diu hena. Bol chai ten chon chu kichai tan. Draw a screen chu pa hi ime kit diu. Draw an on screen cha ime diu. Ime chai ten cha hi next cancel min, next ime diu. Ime chai ten tia interface hung um kit din accessibility a hi. Anoi pen a hi download apps noi a hi Dynamic Spot kiti hi um intin chi ime diu. Ime chai ten cha hi shortcut na koi nung na ki on na, na ki koi thei na. Ema chu chu ngai kho pon, angai pen chu Dynamic Spot chung pa hi on bol ngai na. On bol ten cha hi, allow Dynamic Spot to have full control of your device pa hi okay me diu na. Okay me chai ten le back diu. Cha hi ache lou lai hin khatvei bol kit diu hena. Cha hi next me kit diu. Cha hi on bol kit diu hena. Chi not working ti hin. Chi off bol diu. Ten khatvei on bol kit diu hena. Chi on bol chai ten tia hi nivei chi hena. Right hung um intin chi jou ten le done me diu. Done me ten le tia chu ahi atan. Ahivang chu cha hung na dinga chu ipi bol ngai um ten le example a cha hi kipen iti hung ji ham na. Achung langa arrow video play button banga um pa hi me leu hen. Tia hi hung um ding hena achunga hi. Tabang hi din min message nahin thot teng le cha hi tabanga chu interface hung um ding hena. Example a, itabang notification hi jongle ahung teng le cha hi, Dynamic Island pa hi hung so ding hena. Message hung chu WhatsApp hile WhatsApp hin tin, hoilang lang Facebook hile Facebook, Messenger hile abona cha hi hung so ding hena. Ti chu hin kichop dan. Na phatchompi hilou, ka hebe ana ti le like, share, subscribe nahin bol pen. Na man nom a le nang thu thu hin cha hi koima cha force kibol lou hena chi apps a hi. Ti chu hin ka kipa in abula kona jona gei nahin pen kipa thu kahin sei. Kipa e.